Halløj. Ullumikkut imaluunniit ulluni makkunani vloggi Islandimi angalanitsinni tunnganerussaaq. Immaqa oqarfigilaareersinnaavasi sumorpiaq tunnganersoq. Sinilaarnikuugama, qasusorujussuugama, qanormi iteqqaannerpasippunga. Taava kisianni atuarfimmi tunngatillugu takornariaqarnermut katersuuttunut kalerpugut atuaqatikkalu. Taamaammat naluara qanoq immiussitsigisinnaanerlunga kisianni periarfissaqaraama immiussisassaanga. Naluara qanoq aamma internetteqakulaartigissanerluta periarfissaqaleraangama taava aamma immiussisassaanga massakkut. Ullaakkut arfineq-marlunut piareeqqareertussaariarama qulinngoriarmat unnukkut. Poortuipallalaalerpunga naluara qanoq poortuitigissanerlunga. Godmorgen. Massakkut arfineq-marlunut, taanna arfineq-pingasunngorpoq, ullumikkut 7.25. Pinnersaatit misilinnikuugakkit. Naamik, ajo. Aaqqilaariarlugit. Nerpo. Kamerami taamarsuunngikkaluarpoq. Qalipaatit qaqqatukkaluarparluunniit. Nå, imminut ajorniinnarpata ermillarumaarpoq. Massakkut poortuikannereerlunga kiisamigut inissikannertunga taavalu qullera atorlugu. Ima qanorma atorpiarnikuunngeriarakku. Takuuk, malunnaqutaaq ilaa. Massakkut pisatakka ammukaatiinnalerpakka. Massakkut Narsarsuarmiippugut, uffa issi takutereerpoq. Nalunaaqutaq 11-inngulerpoq. Kangerlussuaq pigiinnarneqarnissaanut raatiukkut tusarnaarpara borgmesterip oqaluppaluttoq. Seqinnarissuaq kissakkiartuaarpoq nillertorujuugaluarami. Massakkut pingasut qeqqata tungaanut maaneerujussuuvoq. Aajunalu ilaaffissarput. Piareersaasorujussuupput. Silagissuaq. Massakkut aqaguaninngorpoq tikinnitsinni iteqqaanniuvunga suli hotelierisatsinniippunga tukattorujuuvunga. Ulloq siulleq taamaatsikkallaannarpara, naluara oqaluppiartassanerlunga kisianni periarfissaqaraangama taamaasiortarumaarpara. Nuannarigussiuk, subscriberniarisi, ajunngitsunnguuniarisi, takuss. Bye.